Lagi kayo nakakadya, pre. Uy, ano man, pre? Toyo, pre. Ay, tuloy mo, pre. Kung ni pindan yung motor, pre. Pindan mo, pre. Pindan mo na, pre. Ano, pre? Kaya lang, pre. Smell? Ya, kumpleto mo na, pre. Oh, kumpleto gani, pre. Oh, maayo, pre. Kumpleto na, pre. Kumpleto, kuan, pre ba? Violation, pre ba? Di na ako nakuha, pre. Yung kumpleto mo na nag-violation, pre. Kado mo nagmatakpan dito, ba? Ay, dam pre. Ano yung gulay ko, pre? Tago-tago ni ka, pre. Likay-likay. Pwede ka mandakpan. Ah, ano diskarte na, pre? Likay lang ka, pre. Oh, di na lagi ko mo dahil na pre. Kado mo ginagana ko, pre. Kumpleto mo na nag-violation, pre. Dili kita mo baby, pre. Pinda, pre. Di na ko, pre. Kado mo na, pre. Sige, pre. Matino ko, pre. Di, pre. Dali lang mo tagay ka, pre. Gulay ko. Likay lang ka, pre. Tago-tago ba? Sige, pre. Dili na ko, pre. Dili ka, pre. Meron ka ni, pre ba? Pinda ba? Ito ka, pre. Yan, pre. Pakampil mo, pre. Sige, pre. Ito ka, pre. Sige, pre. Sa ko pindahan ni, pre. Ano mo prinda na, pre? Kumpleto mo na nag-violation, pre. Ano mo prinda, pre?